Þá skulum við leysa þetta verkefni að finna rætur, þar að segja tvinntanarætur þessara jöfnu, og það bara seta sem óþekkt stærð, þannig að við leysum þessa jöfnu fyrir setu. Við þá að sé lausn. Og skrifum dæmið upp. Nú, við getum byrjað á því að taka hverfur. Þetta dæmi var leyst í fyrirlestri. Við getum haldið þessu til haga samt hér líka. Sem sagt skiptum að nefnara og teljara, eða höfum skiptað eins og ég við. Þá fáum við að setja í 4 plus 8 á móti rótina 8 sem 3 og svo 1 á móti mínus y. Og svo sögðum við til að hvernig lengjum við þetta hér. Við viljum bara sjá einhvern markveldi af y hér og það lengjum við með y. Þá höfum við eitthvað sem er jafngilt, þá notum við þessa tilhengingarrör að setja í 4 plus 8 móti 8 rótum af 3 hvað höfum við hérna? Þetta er y upp á striki og undir striki er mínus í öðru. Það er 1. Og nú höfum við þá hreinritað. Og svo gildir nú bara hér að við getum margvænt gegn með 8 rótum af 3. Þá fáum við að setja í 4 plus 8. Þetta er y sinnum 8 rætur af 3. Og þá er þetta nú alveg að komast á það form sem við viljum hafa það á. Þannig að setja í 4 mínus 8 plus y sinnum 8 rætur af 3. Setjum punkt núna. Nú er þetta forminu raunhluti og þverhluti. Og við getum svo sem skrifa formúluna, það er ágætt. Hér er formið. Átt að sjá því hvað maður er að gera. Setja í enda og tvöfalt vaf. Það sem tvöfalt vaf er tvinntala og hún er gefin. Og við hljótum því að vilja skrifa lausna á þessari jöfnu með tölur sem við fáum úr tvöfaldu vafi á hægri hlið. Fínt er þannig að lausna formúlan er setja k og það er þá endarótin af lengd vaf. Svona þannig að við þurfum að finna lengd vaf eða tvöfalt vaf. Sinnum í veldinu y og hér þurfum við að hafa meginhorn vaf en við þurfum að draga hana tilbaka. Rús k sinnum 2 pi skiptum við rínum upp í n hluta. Og þetta k hér kallar þetta hérna k. Og hvað eru k en mörg? Það sem að k-ið er 0, 1, alla leið upp í ekki n heldur n mínus 1. En þetta eru þá n mörg gildi á k sem við höfum. Svona. Og svo horfum við aðeins á þessa lausnaformúlu sem við erum búin að hugsa út og leiða út bæði bók og fyrirlestri. Að við þurfum að finna þessa hérna stærð og þessa hérna stærð. Og þegar við erum búin að því, þá er eftirleikur auðveldur. Finnum sem sagt lengd þessari gefnu tventölu og meginhorn hennar. Ef við byrja að finna lengdina, setja upp sér reikniritt 1, lengd tventölunar vaf
Og þá höfum við reglu Pýþagórasar. Það kannski skýrar að skrifa bara hér hvað vaff er. Það mínus 8 pluss y. 8 rætur af 3. Núna alveg greinilegt þetta tvintala og hann gefin. Enter. Og regla Pýþagórasar segir, setjum þessa hliðina veldi og leggjum þessa hliðaveldi við og drögum rót. Þá komin langhliðina og mínus 8 í öðru og svo akkur skrifaði 8 rætur af 8. 3 og 8 sinnum rótina 3 í öðru og svo drögum við rót og við getum dregið hana alveg hingað og 8 öðru 64. Hér fáum við aftur 64 og rótina 3 í öðru 3. Hvað fáum við þá? Við erum með 3 sem 64 pluss 1 sem 64, það 4 sem 64. Og nú notum við rótareglur. Tökum rótin af 4 sinnum rótin af 64. Það betra heldur en að reikna upp. Rótin af 4 eru 2 og rótin af 64 eru 8. Þannig að lengd þessara gefnu tventölu 16. Þá vantar okkur bara meginhornið. Argument og alltaf. Það til 2 góðar formúlur til þess að reikna þetta. Annað byggir á arkar kosinus, en lest ég þægilegast að nota bara þessa. Það skrifa formúluna hjá arkar tangens þverhluta tventölunar á móti lengdarinnar pluss raunhluti hennar. Þetta gefur alltaf orð á bilinu frá mínus. Ef ekki hafa þetta í gráðum, fór ég kannski finnst auðveldra að hugsa þetta í gráðum. Þetta gefur alltaf horn á bilinu frá mínus 180 gráðum upp í 180 gráður og 180 gráður og mínus 180 gráður ekki með ef sem sagt þverhlutinn ekki 0. Bara þess að spáði þessu jöfnu. Nú ef þverhlutinn 0, þetta ætti nú ekki að skrifa allt í laust. Þetta bara eitthvað sem við setjum á okkur og teiknum svo mynd til þess að festa þetta í kollinum. Bara þessar athugasemdir hér. Ef að þverhluti aftur á móti 0. Það eftir náttúrulega ekki þessu dæmi. Hann 8 rætur af 3. En almennar, ef að þverhluti tventölu 0, þá kemur 20 greina. Hún rauntala. Fyrir það fyrsta. Og þá hérna bara rauntalna ás, þá þetta bara eins og gömlu góðu rauntölunar sem lítja á rauntalna ás. Þá gætir við hérna, vaff gæti verið hér. Og þá séum hún sér plústala. Hún þá nákvæmlega lengd sín. Vaff 2, hver lengdina 2, hún 2. Ef að þverhlutin 0 og vafflægi hérna vinstra megin við 0 punktinn, þá vaff, það sem sagt strangt neikvæð rauntala og þá vaff og mínus lengd sín. Svona, svo gott að prófa að setja bara einn tölur allt í leið ef allir dæmis þessi tala hérna vaff væri mínus 2. Þá lengdin 2 og við þurfum að setja mínus á lengdina til þess að jafnaðarmerki haldi. Þannig að það þetta sem að þverhluti tventölu 0 þýðir.
þýðir bara hún er rauntala. Og ef einhver rauntala er gefin, þá er hún annað hvort strangt jákvæð eða strangt neikvæð nú eða hún getur verið 0. Og þá horfum við aðeins á formúluna, bíðum nú við, hvað er hún að segja? Hérna er þverhluti, hérna er raunhluti og við þurfum bara að gæta því við erum ekki að deila með 0. En ef raunhlutin er 0 fyrir gefið hér, það er engin þverhluti þannig að 2f er bara ekkert annað heldur en raunhluti tvenntalinu og ef hann er akkurat mínus 2f þá megum við ekki setja hann hérna inn í þessu formúlu. En það er ekkert mál vegna þess að við mælum horn alltaf, hérna, við getum hugsað sér svo að mæla hérna frá 1 á strangt jákvæða rauntalna ásnum á jákvæða hálínunni og svo mælum við og svo náttúrulega setjum við réttan boga á þetta til þess að eða geisla á hringvaran til þess að komast hingað eða mæla þetta horn og þetta er alltaf 180 gráður. Þannig að við þurfum ekki einu svona formúla að halda ef að tvenntalin er strangt neikvæð rauntala. Þá ætlum ég bara að sleppa þessu, formúlan virkar ekki ef að þetta skilyrði er þannig vaf er mínus lengdsín, það er svona það sem þurfum að nota. Þá nota maður ekki formúluna en þá er náttúrulega meginhorn tvenntalunar 180 gráður. En ef við ætlum að nota náttúrulega veldisvísifallið eins og það er gefið hér, þá megum við aldrei setja gráður inn í það. Við megum setja gráður inn í kosinus og sínusa og það er skilgreint. Sérlega í rúmfræði. Og eða sem sagt að meginhorn tvenntalunar er þá. Og þar með erum við búin að þekja allt meginhornabilið svo kallaða. En það eru tölur frá mínus 180 gráðum upp að 180 gráðum og á meginhornabilinu mega 180 gráður vera með og það táknar svona. Það er sem sagt mínus 180 gráður er ekki að hafa með bara af tæknilegum ástæðum af því að við þurfum ekki að tvítaka þessa niðurstöðu. Mínus 180 gráður og 180 gráður skilgreina sama punkt á einingarínum. Og hvor á að vera með, já, skulum hafa þennan með. Það er nú eiginlega bara þannig sem þetta er hugsað. Já, þetta var nú aðeins út úr. En kannski er nú allt í lagi að gera það einu sinni og þó er nú gert það áður. Af hverju er þessi formúla góð? Og skulum bara svona teikna mynd af því að ef gefin er eitthvað tvenntal þá hugsa oft hana sem bara á sig hér og þetta er tvenntalan vaf og það er ekkert erfitt að reikna út þetta horn, ég er kallað bara þetta styttingu á stóra argvaf þá er ekkert erfitt að reikna hana bara beint hérna þetta er einhver kosinus eða skamhlið og þetta er einhver langlið og við horfum bara á tölurnar sem eru gegnar og segjum bara þessi deilt með þessari og tökum argatangans að því og það virkar. Það gefur rétt horn þegar við notum reiknivél. Þetta þekkjum við bara frá fornum fari. En hvað ef strollan hvað ef hornin er annars staðar? Ef það væri til dæmis segjum að tvenntalan lagi annars staðar. Hún lagi hér í svokölluðum fjórðafjórðungi. Og ætlaðum að reikna þetta hérna horn þá. Þetta er meginhornið. Jú, þá lesum við af skilgreininguna tvenntalunni hvað þetta hérna er langt, þverhlutinn og hvað þetta hérna er langt, þá horfum við það kannski hér. Raunhlutinn og svo séum við raunhluti deilt með þverhluta og tökum svo argatangans að því og hún gefur rétt horn, reiknivélin. Þetta eru reiknivélarhornin, þau eru hér. Gefa horn á þessu bili hérna. En ef að tvenntalan liggur ekki á þessu
reiknivél á hornabili, þá þurfum við alltaf að horfa á hana til þess að athuga hvort að þetta tvinntala sem raunverulega í gagnstæðum fjórðungi. Það hljóta allir hafa lent í þessari úlfakreppu einhvern tímann að vera að reikna horn skifið vigur sem að eða þá að reikna þetta hérna horn eða þá ef við hafa megin horn þá að reikna þessa leiðina. Kannski þetta hornið mínus 120 gráður eða 135 gráður eitthvað svona 135 gráður og þegar við setjum þetta inn í reiknivél þá gefur hún okkur þetta hérna horn. Hún gefur hornin fyrsta fjórðungi eða fjórða fjórðungi. Og svo þurfum við ekki alltaf að vera að horfa á tvinntölu til þess að sjá hvort það rétt reiknað eða hvort að bæta 180 gráður við. Við erum að fara formúlu sem að græja þetta. Og það er þessi formúla sem gerir það. Alveg á sama hátt hljótum við að hafa séð einhvern tímann að við erum með tvinntölu hér í þessum fjórðungi, öðrum fjórðungi. Að ef við setjum inn hérna, nú bara að segja þessi ykkur að tölur, þessi kannski mínus 0,8 og þetta hér sé 0,9, setjum bara eitthvað, 0,9 og svo þegar við setjum inn í reiknivélina og viljum að reikna þessa hallatölu, hún er 0,9 deilt með mínus 0,8 og það er þó einhver halli og svo setjum við inn í reiknivélina vantilega að flesta þessa reiknivél reyla með svona tákn en kannski nýrri vélar reynilega með arctan táknið skiptir engu máli og setjum þessa tölu inn og þetta er reiknivélarhorn og hún gefur þá horn sem er hér. Þannig hvað það er að segja að þetta er horn með áttun og við þurfum að bæta við hérna reiknivélarhorn 180 gráðum en við gátum ekki vita þennum að glápa á hana. Sjáum það að tvinntalan liggur ekki hér, þetta er gagnstefna. Og við viljum vera laus við þetta og nú setjum við þetta bara í kollinn og þá notum við okkur reglu sem að ég sagði ykkur bara frá en höfum ekki sannað enn. Reynilega bara ná hann að gera svo sem. En við höfum eftir að gera það og ég sjálfur sig ekki eftir að hafa gert þetta. Að setjum svo við sem að þetta horn hérna. Þetta. Svo erum við annað horn hérna sem heitir alfa. Og þetta er þetta. Allar upplýsingar þetta hérna horn eru fólgnar hér. Hér erum við að mæla það sem kallað ferilhorn. Hér erum við að mæla það sem kallað miðhorn og inn tvinntölu erum við alltaf að leita miðhorni. Að þetta eru stöðuvélar. En að reikna út frá miðhorni er ófullkomið. Að reikna út frá ferilhorni er fullkomið. Því að ef að þetta er nú tvinntalan vaff, þá er geisli ringsins. Þetta er bara lengd tvinntalunar. Af því erum við ofta að setja svona hring utanum tvinntaluna með miðju í 0,0. Til þess að reikna ölfu, alfa þarna, þá eru gildað auðvitað tangansar, þetta er lóðrétt færsla á móti láréttri. Þetta er alltaf raun hluti tvinntölunar og þessi hérna skratti er alltaf þver hlutinn. En til þess að reikna alfa þá sjáum við að þetta er öll lárétta lengdin, lárétta lengd þríhyrningsins og þetta er lárétta lengdin. Við getum reiknað eða við getum séð út frá sambandin að tangans á alfa er lóðrétt færsla á móti láréttri er þverhluti rauntölunar vaff og svo lengdin
Við erum bara að þessu til þess að festa þetta í sinni. Alfa arkatangens, það andhverfa tangensfalsins. Gott og vel, ekkert flókið við það. Alfa þá andhverfa tangensfalsins. Þetta þá einhver hallatala. Skrifum hana bara. Þverhluti á móti lengd omega plus raunhluti omega. Svona. Og þetta gefur tölu eins og við sagðum áðan á mínhóndabilinu. Nema hvað, allt í lagi, svo ferðast omega og við getum séð, hann getur mest orðið, þetta alfa getur mest orðið, 90 gráðu horn, leið þessi hérna ferðast, þá þurfum við að draga. Þegar tvindalan þá komin hingað, það ekki? Og þá séum við hornir orðið stærra og það stækkar og stækkar eftir þessi punktur færist nær vestupunktinum, þangað til að alfa getur orðið mest, sem næst því að vera 90 gráður eða pjærir. En þá kemur það okkur til bjargar þar sem að Þales blessaður sá, fyrir meir en 5.000 árum síðan, að miðhornið nákvæmlega tvöfalt stærra heldur en ferilhornið. Það reglan sem að öllum hollt að sanna. En það sem þetta tvöfalt stærra en ferilhornið, miðhornið tvöfalt stærra en ferilhornið. Þá þetta komið. Og sé bara. Það var ekki annað en að tvöfalda þessa niðurstöðu. Og þess vegna notu þessa formúlu. Svona. Og við vildum sem sagt hafa rúmfræðilega skilning á þessari formúlu þarna. En ef þá ekki verða komið hjá okkur. Fyrir alla muni láti alls ekki neitt að þessu spjalli ferilhorn og miðhorn fylgja í lausnarskiladæmi. Þetta á að fara inn í kollin og ekki á blað. Og við getum haldið áfram héðan og sett inn í formúluna og höfum þá að argument af tvöfalt vaf notaðs tvisvar sinnum, ferilhornið. Ræðilegt að sýna hvað fer inn. Hérna höfum við 8 rótin af 3. Það var þverhlutinn. Þannig 8. Og lengdin var 16. Og búin að reikna það. Þá getur maður alltaf að nota, ef maður byrjar á að reikna lengdina, þá getur maður að nota hana aftur hér. Svona, og þá fáum við hvað, þetta tvistur, arkar tangens. Í nefnara fáum við 8 og 8 á móti 8, þá styttast það út og fáum við rótin af 3. Arktangens á rótin af 3, en nú reyndar tala sem var í töflun okkar góðu, þess að tangens að hvaða hornið var rótin af 3. Við ættum ekki að fletta því upp. Við ættum að kunna það. Ef ekki, þá getum við kannski rifjað upp að tangens af horni alfa náttúrulega sínus af horni alfa á móti kósinus af horni alfa. Þetta þá bara eitthvað sem er svona farið í gegnum kollinn og býður nú við. Hérna getum við prófað að skrifa rótin af 3 á móti 2 og hérna getum við prófað að skrifa hálfan. Þá þekkjum við skepnuna. Rótin af 3 eitthvað sínus á móti 2 ætlaði að segja. Rótin af 3 og 2 sínus á eitthvað horni og kósinus af sama horni hálfur. Þá kemur nú bara eitt í greina. Og svo getum maður svona enn farið í gegnum þetta í kollinum. Þetta sem sagt einingahringur sem maður skoða og það hálfur til hægri og rótin af 3 móti 2 upp. Hvaða horn var þetta? Jú, þetta var 60 gráður. Þannig að hér höfum við þá
60 gráða horn, en kannski að því að það er eðlilegt að svara þessu í bogaeiningum. Þá skrifum við þetta svona: 2π3. Allt þetta sem rennur í gegnum kollinn og við höfum verið að æfa í vetur, geymum við það þar og skrifum ekki meira á skilablaðið heldur en nákvæmlega það sem berum. Hvað svo? Þá er svo sem ekki annað en að rekja gardirnar úr þessari ágætu formúlu. Og við höfum bara eftir að færa inn upplýsingarnar að þetta er fyrir n jafnt og 4, þannig við þurfum að gefa 4 rætur. Og hverjar eru þær? Nú er þetta bara allt fyrir okkur. Og við getum þá sagt eitthvað svona í þessu dæmi, eða hér er gefið að n er 4. Við þurfum því að reikna k 0, 1, 2 og 3, 4 rætur. Og ef við setjum nú þessar upplýsingar sem við höfðum inn, þá er seta 0 fyrsta rótin, svo sem liggur undir minnsta horninu. Já, nú þurfum við að athuga að þessi seta k, það er búið að setja hann í fjórðafeldi, seta í 0 í fjórðafeldi á lengdin á að vera 16. Og að þetta er svona þægilega tölur, þá hlýtur lengd setu k vera 2. Og ef þetta er eitthvað erfiðari tölur, þá hefðum við sett inn hérna 16, það er lengd vaf, nú reikna það út, og 4. rót. Og ef þetta er nú ekki svona þægilega tölur eins og, já, þessi, þá þetta var sett þetta inn í reiknivél og kannski gefið þetta með 4 aukastöðum. En 4. rótin af 16 eru 2, af því að 2 sinnum 2 sinnum 2 sinnum 2 eru 16. Svona, og svo setjum við upp. Þetta er E og hérna er I, og hérna áttum við að setja meginhorn omega, og það er 120 gráður. En við þurfum að deila með 4, af því að seta 0 liggur undir 4 minna horni. 120 gráður deilt með 4 er þá 30 gráður og við getum þá skrifa 30 gráður, og það verðum að gera það í bogaeiningum, því við megum ekki að setja gráður inn í veldisvísifallið. Þannig að meginhornið þá komið, seta 0 hefur þetta meginhorn, en kannski er snjallara að setja upp formúluna fyrir seta k. Fyrst og skrifa það sem upp á vandar, að þá k, sinnum 2π deilt með 4. Og svo erum við kannski bara ekki viti búin að sjá út áður að þetta er hálfur hérna. Það þýðir þetta að það eru 90 gráður á milli rótana. Og svo bara byrjum við. Ef að k er 0, þá fáum við tvistinn, E í veldinu I, P, 70 og búið. Og svo lesum við fyrirmælin og athugum hvort að ég að skrifa þetta út sem raunhluta og þverhluta. Ef að svo er, þá þurfum við að nota aljöfnu auðlis. E í veldinu I þeta er kosinus þeta pluss I sin þeta, og svo tvöfalda niðurstaðna, og getum alltaf að skrifa þetta svona. Þetta er 2 kosinusar af P 70 pluss I, sem er 2 sinusar af P 70, og svo ættum við að skrifa þetta út með nákvæmum gildum hvernig sem við getum. Kosinus af P 70, þetta er þá að skrifa sér rótin af 3 deilt með 2, þannig þetta verður bara rótin af 3. Pluss 2 sinnum sinus af P 70, þá fáum við 2 sinnum hálfur, líka lág. Þetta verður bara 1. Fíntir. Hefur þessi tala sem hefur líðina rótin af 3 pluss I 1, er hún örugglega 2 að lengd. Þá reikna í huganum, þessu eru 3, þessu eru 1, 3 pluss 1 er 4, 3 rót, það er 2. Jú,
Og svo til þess að finna hinar, þá látum K næst vera 1. Seta 1 er þá tvistur og svo E og I og pi sjöttu og nú látum við 1 hér inn í staðinn fyrir K og fá pi aðrir. Einföldum, fáum tvist E í feldur I og gerum samnefnt. Þá getum við lagt saman 1 + 3 er 4, við erum með 4 sjöttu. Þetta er bara 2 pi þriðju og það er 30 gráður pluss 90 gráður er 120 gráður, jú, auðvitað er þetta rétt. Ef við eigum að skrifa þetta sem tvíntölur á forminu x + i, þá verðum við að beita reglu eða aljöfnu Ólis og fá þá tvist og svo reiknum við út kósínus af 2 pi þriðju og fáum út mínus hálfan og svo reiknum við út kósínus af, sínus af 2 pi þriðju og fáum rótin af 3 deilt með 2 og svo margfaldum upp á svigum og fáum þá mínus 1 + i sinni rótin af 3 og svo höldum við áfram. Svo reiknum við alveg á nákvæmlega sama hátt, seta 2 og seta 3 og svo ef það er beðið að þessi teiknum mynd, þá teiknum maður mynd og myndin ætti að vera nokkuð ljós fyrir okkur, bara leið og erum búið með fyrstu rótina, þannig að segja seta 0. Þetta er einingarhringur og segjum að þetta séu 30 gráður. Hérna seta 0 og við sáum núna hér að það bætast alltaf og það bætast alltaf við 90 gráður frá einni rót til annarar. Á milli samlíkjandi róta getur maður sagt. Eru 90 gráður. Svoleiðis að næsta rót er hér. Og ég ætti nú reyndar ekki að hafa þetta einingahring ef ég bara ætti geisla með hring með geisla á 2 miðju í 0 eða O. Þá einhvern veginn blasir við hvernig ræturnar ætla að líta út. Þetta er númer 1 og þessi hefur númerið hérna, seta 2 og svo gagnstefna þessari, fáum við rót sem hefur númerið 3. Svo ætlum við að reikna setu 4, þá kemur í ljós og hún er liggur nákvæmlega ofan í setu 0, þannig að þetta er allt mod 4 reikningar, módul og 4. Er það ekki? Ef við setjum 4 hér inn, þá erum við 4 á móti 2, þá erum við komið 2 pi hérna og það leggst ofan í þessa rót. Pi sjöttu + 2 pi. Það leggjast saman. Segjum þetta gott.